Myal tikkelt, awal yettuɣal-d ɣef tefsut n Yimaziɣen d tefsut taberkant, xas akka yal yiwet s yisem-is, maca iswi d yiwen, d tutlayt n tmaziɣt. Tafsut n 80 tettusemma tafsut n Yimaziɣen ilmend n yiswi-s asteɛref s tutlayt n tmaziɣt, iwakken tutlayt ad tt-nemmeslay, u ad tt-lemden deg iɣerbazen. D ayen yeǧǧan yal 20 di Yebrir, tettili-d tikli di tmurt n Leqbayel i usmekti s tedyanin n 80. Ma nuɣal-d ɣer tefsut n 2001 neɣ tafsut taberkant, yettuɣal-d usmekti ilmend n 128 n yimeɣrasen d waṭas n tukliwin i d-yettilin di temnaḍin n Leqbayel. Imi kkren yergazen, ffɣen-d s iberdan, lbaṭel ur t-qbilen, bɣan tilelli fell-as iḥurben. Anda i d-tella tikli tameqqrant ɣer Lezzayer tamaneɣt, ass n 14 di juin 2001, i d-yeglan s tuɣalin n tmaziɣt d tutlayt taɣelnawt. Ass-a ihi, yewwi-d fell-aneɣ ad nesserḥem ɣef wigad yemmuten, ɣef wawal n lḥeqq ṣeblen timẓi-nsen, u ad neṭṭef afus deg ufus, iwakken ass-a, azekka, tamaziɣt tella, tamaziɣt ad tili.